начинал хандра, ну, с отключённой камерой. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Уахатәи ҳдырраҭара атема: Аԥсны амал. Уажәы дышәсырдыруеит ҳдырраҭара асас, Жәлар Реизара адепутат, аексперттә фонд «Аинар» ахаҭарнак Алмас Џьапуа. Бзиала уаабеит ҳастудиаҿы, иахьа ҳара ҳбираҟ иамшуп. Уи ҳшалацәажәоз иаҳзгәамҭаӡакәа аефиргьы иалагеит, иныҳәа дууп, Аԥсны иқәынхо зегьы ирыдаҳныҳәалоит, уара ажәа умоуп. Хаҭала иахьатәи амш ныҳәа Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит, уи аҷыдарахазгьы исҳәарц исҭахыз, иара абираҟ амш инадҳәаланы, иара аԥсуа маҭәагьы иадҳәалазшәа иҟалеит иара амш. Избанзар, абираҟ амш азгәаҭарақәа заҟа рымҽхак, заҟа иҭбаахаз жәбеит, ауаа заҟа иргәаԥханы иацныҟәо, иара аҳәынҭқарра ахаҭагьы ианеиҿнамкаауа, мамзаргьы маҷны ианеиҿкаауа аҭыԥқәа рҟны ианыҟамгьы убасҟангьы ауаа цәырҵны, дара рхала ишырҭаху ҵыԥхгьы ҵыԥхцәагьы есышықәса ирызгәарҭоит. Даара ныҳәа дууп, ирыдысныҳәалоит Аԥсны жәлар зегьы. Ҳара ҳҳәынҭқарра асимволқәа, ҳҳәынҭқарра ахаҿра зегьы ӷәӷәаны иҟаларц азыҳәан, абри уаха ҳазлацәажәарц иаҳҭаху, убарҭ зегьы рырӷәӷәара даараӡа ихадоуп. Убри аҟынтәи иахьатәи аныҳәа шьақәзырӷәӷәо азҵаарақәа ҳрылацәажәарц сҭахуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы суазҵаарц сҭахуп. Уара Жәлар Реизараҿы унеижьҭеи шықәсык еиҳауп, ус ами? Шықәсык аҟара. Азакәанқәа зегь хадоуп, аха уара угәанала, иарбану зда ԥсыхәа амамкәа иҳадаҳкылаз? Ну, хымԥада, ихаданы, ибзианы иуԥхьаӡо. Хымԥада, азакәанқәа иҳадаҳкылахьоу, са сахьынӡаҟоу иҳадаҳкылақәо роума, уажә са сахьынӡаҟамыз ирыдыркылақәо роума, азакәанқәа ихадам акгьы ыҟаӡам. Унагәылшәа урылаԥшуа уалагар, азакәан ҳәа иаҳмыхәоз ҳәа, иаҭахымыз ҳәа азакәан ҳәа ус ыҟаӡам, аха иаҳа инарҭбааны ҳаԥсҭазаара аҟны ахырхарҭақәа зегьы рҟны ианубаалартә азакәанқәа иҳадаҳкыло ҳәа сгәы изаанагаз абыржәы ааигәа аӡбарҭақәа ртәы, судебная реформа ҳәа изышьҭаз, урысшәала уҳәозар, аӡбарҭақәа рызҵаара инарҭбааны 40-ҟа закәан, абри иадҳәалақәо азакәанқәа ԥсахны иҳадаҳкылеит. Убри ҳара ҳауаажәлар ирнаҭо, иркьаҿны иуҳәозар? Иркьаҿны иуҳәозар, жәлар зегьы ирнаҭо, иара иахьа апроблема ӷәӷәаны иҟаланы иҟоу, иара аӡбарҭақәа русушьа даара иӷәӷәаны апроблеманы иҟоуп, дара аӡбақәа ианырӡбалак ашьҭахьгьы ацныҟәашьа, ацныҟәара уа ирцәыуадаҩуп, анаӡара, дара даара иуашәшәыраны иҟоуп азыҳәан, убырҭ арҽеирақәа ирыдҳәалақәо азҵаарақәа кыр зҵазкуа закәанқәа ҳадаҳкылеит ааигәа. Угәы ишԥаанаго? Аҵырҭыша згахьоу, зҽызҟьазшьхьоу ауаҩы апрокуратураҿы дхәарҭоума, аӡбарҭаҿ дхәарҭоума, мамзаргьы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿоума? Ас убри абырҵкала икылзхуада? Уи азакәан ахәома? Елеонора, ауаҩы аҵарҭыша угеит ҳәа идаҳгыларц азыҳәан ауаҩы ма инапы аҟны дактәуп, мамзаргьы аӡбарҭа аҟны днаганы абри аӡбарҭа иқәӡбо дҟаҵатәуп, аха Зҵаара усҭоит уажәы. Иҟалома? Абарҭ сара сызҿу аструктурақәа рҿы аус зуа зегьы еиԥшӡам, хымԥада, аха иаҳҳәап, дара азин рымаӡам абизнес амазаара, ус ами? Закәанла. Азакәанла измоу дыҟоуп, измам дыҟоуп, аҳәынҭқарратә структурақәа рҟны аус зуа, уажәы Апрокурор абизнес имазар азин имаӡам, ус ихатәы бизнес имазар азин имаӡам. Нас ус акәзар, дпрокурорума, абарҭ еиқәысыԥхьаӡаз аструктура, уи ҳа ҳзы ихадоуп. Нас ауаҩы имал рацәахо ианалагалак, иҟами ашәарҭадара амаҵзура, абри акоррупциа иахылаԥшуа. Баба, иабантәааугеи ҳәа изазҵаахьада? Уара, Елеонора, сҭашәымҵан, аха иабантәиааугеи ҳәа акәым, иабантәиааугеи ҳәа акәым, иара ауаҩы дышьны мызкала иоушьҭны аҩны иааз, аҩны иаанитәогьы. Нас убысоуп. Ну, убригьы ыҟоуп, егьигьы ыҟоуп, сара, иара проблема ӷәӷәаны иҳамоуп аҳәынҭқарра аҟны ауаҩы егьа иҟаиҵаргьы, ақәнага дақәдыршәаӡом. Апрокурор иоуа, мамзаргьы уажә уи апрокурорцәа хҭаскызшәа иҟалоит, аха абарҭ асистемақәа рҿы аус зуа ироуа улафахәуп, абра ҳара ҳҿгьы аус зуа, абра камера иаҿагылоу аҷкәын 12 000 имоуп, аха абарҭ амал имаӡами, ари изизмырҳаи, Абарҭ иҭакны, нас уаҵәы иоузыжьуа изладырҳаи? Уи сара, Шәара адепутатцәа абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа, зны ирҳәон, иугәалашәозар, абри адекларациа, доходах ҳәа, нас ауаҩы ихашәала ашәҟәы иаирбалароуп ҳәа. Хымԥада. Аха? Уажә, Елеонора, уажә дара, апрокурорцәа ҳаарҟәаҵны егьырҭ ртәы ҳҳәап. Уажә Ама урҭ мацара срыхьӡам, сара абри ҳара, азакәан аҭыԥ иқәызҵо ауаа зегьы. Аулафахәы заҟа ыҟоу шәазхәыц, аулафахәы 10 000 мааҭ ыҟоуп. Уажә иаҳҳәап, ауаҩы сасҟаҟынтә иаазгоит аулафахәы. Ԥшьҩык ахәыҷқәа змоу ауаҩы, ҭаацәарак ргәылоуп, 10 000 мааҭ рыла ауаҩы нхашьа имаӡам. Иаҳҳәап, 10 000 мааҭ рыла сынхап ҳәа аусураан, аҳәынҭқарра аусураан данца, аргама иҭахы-иҭахым инарҟаҵо. Акы заҵәык уажә зхы иахәан иҟаз, уажәраанӡа амчрақәа рахь днеиаанӡа хәыҷык ихы дахәартә даныҟалалак ашьҭахь иҭаацәа, хымԥада, иара дахагыламзаргьы, ма иԥшәма, ма иара, абас акы уи нахыс, нас, амчрақәа рахь дцазар, усҟан ихы зланыҟәо игаҟаны, усҟан иаҳа еилыскаауеит, аха 5 000 мааҭ ҳәа схы ныҟәызгеит зҳәаз дысзеилкааӡом. Ишәазҳәада ҳныҟәгоуп ҳәа? Ҳныҟәгаӡам, хымԥада, шәышныҟәгам здыруеит, аха. Ибзиоуп. Абри зегьы, нас, аҳәынҭқарраҿы иҟазароуп амчрақәа, абарҭқәа збарҭоу, иахылаԥшуа, коррупциа ҵызшәаауа. Аҳәынҭқарра амал анаҳҳәо, аҳәынҭқарраҿы аԥара ыҟоума уара угәанала? Сара сгәанала, аҳәынҭқарра анаҳара амал ыҟамкәа акәӡам, ҳаҟара амал змам ауаа маҷзар ҟалоит. Амал шԥашьоу, иаҳҳәап, ҳара амал, ну, ҿырԥшыла иаазгозар, 1000 мааҭ шәымазар, 1000-ҩык ауаа шәыҟазар, мааҭ-мааҭ шәаӡом. Аха 1000 мааҭ шәыманы 10-ҩык ракәзар иҟалаз, шәкы-шәкы мааҭ шәаӡоит. Убри аҩызоуп ҳара ара Аԥсынра 200 000-ҩык ауаа ҳақәынхоит. 200 000-ҩык ақалақь дуқәа рҟны микрораионк еиланхо ҳара ҳныҟәгара ҳәагьы аҭахӡам, ҳазҭынхо ҳара малс иҳамам, беиарас иҳамам ҳәагьы ыҟаӡам, ацныҟәара аҭахуп ҳәа азыҳәан ҳәоуп, уаҳа даҽа проблемак ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Амал анаҳҳәо, хымԥада, ималуп ҳара ҳхьыԥшымра, ҳара ҳбызшәа, хымԥада, ҳкультура, нас ирацәоуп, аха, ауаатәыҩса рныҟәгараҿы иаҭахуп аматериалтә бзазара. Ус ами? Убри аганахьала, уара угәанала, иҳамои ҳара Аԥсны ҳхы зланыҟәаҳгаша, амал? Уажәтәи еиқәуԥхьаӡозар. Еиқәуԥхьаӡозар. Ауаҩы акы злихуа. Ауаҩы акы злихуа ҳәа сгәы иззаанаго сара. Жәаха ҽнак абри ҳалацәажәон ҳҩызцәеи ҳареи, ари адепутатцәеи ара иаартымыз, ус ҳаидтәалан ҳахьцәажәоз. Абри еибаҳҳәон сгәы иззаанаго ҳәа. Уажәы хаҭа-хаҭала маҷқәа ртәы сҳәома, дуқәа ртәы уажәы иаҳҳәап, афымца лашара. Кавказ ахьынӡаҟоу, абри Западный Кавказ, абрахь Кавказ ахьынӡаҟоу иреиҳау, агидроэлектростанциа ҳазгылоуп, Ингургес. Абжа, еиҭабжа ҳа иаҳтәуп, аха 10 шықәса раахыс иаҳзаанагахьоу ҳәагьы ыҟаӡам. Избанзар, убас еиҿкаан, иашаӡамкәа еиҿкаан, ақьаад ҳакымызт, ҳашьҭымызт, сара сгәанала, абыржә, уажәтәи, ахадара ааижьҭеи абри аус адулара иаҿуп, дара ақырҭцәа ирыҿцәажәоит. Азҵаара ахьынӡазбо макьана исызшәаҳәом, аха иахьцо ҳәа ахьынӡаздыруа, ари бжала, абри нахыс, абри абжа. Убри ҳара аԥара шԥаҳнаҭо, Алмас? Ну, Аԥсны сара, лашарала аиқәыршәарада? Сара алашара аиқәыршәарада, иаҳҳәап, иара афымца лашара, да, зехьынџьара ипроблемоу, зехьынџьара ирыгуп. Ҳара, иаҳҭиуа ахашәала ҳамазар, дара ҳҩызцәа аурысцәа инархәо ыҟоуп, ианрыгу, хымԥада иахьрыгу ыҟоуп. Дара ақырҭцәа иара иаҳзеилаӡозар, ҳаилаӡаны Ҭырқәтәыла иаҳзыҭиуазар, ус форма аҟазар, иара ахаҭа, иуҭиуа ахаҭа умазар, аҭишьа уԥшаауеит, иахьуҭиуа уԥшаауеит. Иҵегьы? Иҵегьы иуҳәозар, аӡы. Аӡгьы уажәы рацәак ҳазыҟам, аха уажә ҿырԥшыгак шәзаазгоит. Иахьа ҳалацәажәоит, ҳаанымгылаӡакәа анефт ҳалацәажәоит. Анефт, иара анырҭиуа ахаҭа, 11 000, 19 000 рыбжьара ауп ахә ахьынӡаҟоу, атонна азыҳәан. Тоннак аӡы, патлык иҭаҭәаны аӡы, 40 000 мааҭ аԥара иаԥсоуп. Ус анакәха, иҵегь иҳамоу аресурс уара угәанала, атуризм, Уи, хымԥада, аԥсшьара, атуризм, аҳауа? Хымԥада, атуризм зегьы иреиҳау ҳара иҳамоу ҳәа сгәы иаанаго, иара ҳаԥсабара иадҳәаланы, иаҳзаанагаз аԥсадгьыл анцәа иҳаиҭаз аԥсабара иадкыланы атуризм аԥхьанаӡа аибашьра ҟалаанӡа ижәдыруеит, асовет мчра аншьақәгылаз абра иреиҳау, ԥсшьарҭан. Ижәдыруеит, асовет мчра зегьы уа абра Аԥсны имааҭ имцац уаҩык дыҟам ҳәа дыҟамызт. Иахьагьы уажәраанӡагьы миллионла ауаа иаауа абарҭ реиқәыршәара абри даара ҳныҟәнаго џьысшьоит. Уажәы аабыкьа Жәлар Реизара адепутат, нас ибзианы угәалашәоит, Беслан Цнариа, нас аҳәамҭа ҟаиҵеит, дахьцәажәоз, ҳара ҳаҟәыҵроуп ҳгәылацәа Урыстәыла аԥара рымхра, ҳхала, аиеи, рцырхара ҳаҟәыҵроуп, уара уақәшаҳаҭума уи аҳәамҭа? Чесноков дзыраапкыз. Сара, хымԥада, сақәшаҳаҭуп Беслан Цнариа ииҳәаз агәырганы исоуп дышиашазгьы. Уи Беслан Цнариа ииҳәаз ахы шьапы азҭаз ҟалеит. Аха Беслан Цнариа ари дақәымчны аԥара рымаҳхыр ҳаҟәыҵып, ҳусқәа еицәахап ҳәа акәӡам изиҳәоз. Ианиҳәоз саргьы сыҟан, ҵакыс иамаз ҳәа сара еилыскааз, иаргьы исеиҳәаз убриоуп. Уажә иаҳҳәап, шәазхәыц, шықәсыки бжаки раахыс иара зынӡак атәы иаҳмоуцкәа акәым, аха абас еиужьны ацхыраара ҳмоуӡац. Хымԥада, еиужьны ацхыраара ануоу, иаҳа ихы ирласны ухы уахәо ҟало. Аха иара ҳа ҳбиуџьет 10 миллионк иҟоуп, 10 миллиардк иҟоуп. Ҳара ҳхатә ԥара 5 миллиардк роуп ирылоу. Шәазхәыц, адефицит 7 миллионк, 7 миллиардк адефицит ҳамоуп. Аха абри шықәсыбжаки шықәсыки, шықәсык-шықәсыбжаки раахыс дара аурыс ԥара ура ҳәа иҳаура иаҟәыҵижьҭеи ауаа ирлас-ырласны иашьҭало иалагеит, рхгьы иахәо иалагеит. Рхы иахәо иалагеит, исызҳәауа. Ҳаргьы хәыҷык иаҳнарҟаҵо џьысшьоит. Насгьы ауаа еснагь унапы инарымҵакуа абри шәҳахә, Абри аԥсуагьы егьиҟазшьаӡамызт. Егьиҟазшьаӡам, иарадагьы нас хәыҷык ари иуаҽԥнур ҳәа иалагаргьы ҟало. Ушьҭа ҳаиасып, нас, ҳара ҳхы ныҟәаҳгартә ҳаҟоума? Хымԥада, хымԥада, иахҵәаны иуҳәозар. Абыржәы адунеи иааҳакәырхшан ҳхала ҳанхозар, амла ҳҽаҳаркрызма аԥсуаа? Елеонора аибашьра анеилга даҽа 10 шықәса раан, 10 шықәса, 15 шықәса аблокада анҳамаз аӡәыр дыԥсыма? Уи хымԥада ицәгьан, аамҭақәа цәгьан, аха усҟан иаҳа аидгылара ҳазаҳамазшәа збон, иаҳа амла иаганы иԥсыз ҳәа ԥсыуак са дсыздыруам. Ҳгәылацәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа иаҳагьы еиӷьымхаӡо аԥара ишакәым рымхра ҳаҟәыҵыр. Ишакәым рымхра ҳаҟәыҵыр, иаҳҳәап, иахьынӡаҳашәҭахьоу ҭабуп идуӡӡаны, абра шәара шәаҵкыс иаҳзааигәоу ҭынха дҳамам, аҩызагь дҳамам, аха ҳхы ҳахәар ҳҭахуп, иаҳа иҳахәозар ҳбап ҳәа абас рыдгаланы, уажә иаахҵәаны иахьанахыс агара ҳаҟәыҵит ҳәа акәымкәан, иагырхалатәуп. Уара акрудыруама иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра амал заҟа, ауал заҟа ақәуи? Сара хаҭала ус еиҭкааны ишәасҳәар ҳәа сшәоит. Ҳуалқәа ҳақәуп, ааи, хымԥада. Ҳуал ауал ацаҳҵар акәу, ҳанхар акәу? Ауал ауал ацҵарадагьы иара уажәы сынтәа мааҭк ҳгазар, ҽааны хԥа ҳгоит, уи ашьҭахь хәба ҳгоит, убри ҳаҿуп. Аԥсны абиуџьет инадҳәаланы иаҳгозар, уара уацклаԥшуазар, амчра ҿыц ааижьҭеи абиуџьет иацлама, иагхама, ушԥацклаԥшуеи? Сара иахьынӡаздыруа, аҳәынҭқар дықәгылан ииҳәоз алоуп ишыздыруа, 200 миллион инареиҳаны иара фымз рыла абиуџьет еиҳахеит. Иацы иаҿурԥшуа, ҵыԥхтәи иаҿурԥшуазар, ҵыԥхцәатәи иаҿурԥшуазар. Иахьынтәиааз уи хәҭа-хәҭала аҭыԥқәа рацәоуп, аха ашықәс абжа анааилак, иара Министерство финансов ҳәа изышьҭоу аминистерство, иара абиуџьет амҩаԥгара ақьаад ҳнарбароуп, макьана иаарымгац, иааргар ҳаҿаԥшыр ишәасҳәоит хаҭ. Ибзиоуп. Уажәы абри сынтәа иаланагалеит, абри, нас, акарточкақәа ҳарҭоит, аулафахәы, аказначеиство ҳәа иашьҭоуп урысшәала, аԥсышәала макьана ахьӡ ҳзымԥшааз. Убри ихәарҭоума? Сара сгәанала, даара хәарҭоуп, избанзар аҳәынҭқарра аҟны аԥара, уажәраанӡа ишышәҳәоз еиԥш, иҵәахны иҳамоу аԥара рацәоуп, аҳәынҭқарра иацыҵәаху. Урҭ ала иамбо. Хымԥада, урҭ абри ала иамбо аԥарақәа зегьы карточкала арахь иааҳгар, иара абри аказначеиство иҟан. Ну, сара хымԥада даара садгылоуп. Иара ишьҭыхны ирымоу ирзыҟаҵозар, даара иманшәалахоит аҳәынҭқарра ахаҭа азыҳәан. Уажәы аҳәаа анырцәо, нас уцахьазар акәхап, уа зынӡа ихәыцӡом ачек уҭахума ҳәа. Уа унеит, акы ааухәеит адәаҿы, абас аџьармыкьақәа афатә ахьааухәо зехьынџьара, иаразнакала. Аԥара ахаҭа ныҟәыргаӡом. Аԥара ахаҭа, ачек урҭеит, уцеит, егьуазҵааӡом, иааухәозаалакгьы. Нас уара унагәылаланы, дасу иахьаасхәаз, иҟасҵаз ҳәа иаартны уаҿыԥшыргьы ҟалоит, ианаасхәаз аамҭа заҟа ыҟаз. Мамзаргьы акарточкақәа даара ихәарҭоуп, иара аҳәынҭқарра рзыҳәан даара ихәарҭоуп, аекономика азыҳәан даара ихәарҭоуп. Уажәшьҭа зҵаара усҭарц сҭахуп, афонд Аинар аҳәамҭақәа ҟанаҵоит, хаҭала уаргьы ирацәаны уалацәажәоит, абри анефть ҳәа изышьҭоу, уазааҭгылозар, иарбан еиқәшаҳаҭрақәа иҳамоу Урыстәылааи ҳареи, ирҳәои убарҭ аиқәшаҳаҭрақәа? Уажәы аабыкьа аԥыза-министр данцәажәоз, избон телехәаԥшрала, уаанӡа аԥсуааи аурысқәеи аиқәшаҳаҭра иҟарҵахьаз ала, аԥшыхәра азыҳәан, ашәҟәы шьҭоуп азыҳәан, уи ҳара иаҳзаанкылаӡом иҳәеит. Ишԥаҟоу аусқәа? Хәыҷык сахцәажәар сҭахуп инарҵауланы, арҭ аиқәшаҳаҭрақәа рыӡбахә гоижьҭеи, ауаа алацәажәоижьҭеи шьҭа 2-3 шықәса ҵуеит, ижәдыруеит. Иара ахаҭа рнапы аҵаҩны ианцәырҵыз аԥхьа исгәалашәоит, аргама ицәыргаӡамызт, ирыдырдыраан, иара уа аус зуқәоз руаӡәык ицәырганы ауаа идирбан, абасоуп дара рыӡбахәқәа шҳаҳаз, ақьаадқәа рнапы зҵаҩыз. Уи сара Жәлар Реизараҟны аусура саналага нахыс, анкьагьы сазҿлымҳан, ақьаадқәа шьҭыхны, акакала ақьаадқәа шьҭуа, абри ишәымоу абри аҵыхәала, абри аҵыхәала ҳәа, ижәбо абра саԥхьа ишьҭоу зегьы абарҭ абри анефть иахҳәаауп. Хәымз-фымз раҟара аус адызуланы, иара акакала еиқәыршәо, қьаадла акакала аҽеиқәыршәо, иара сызлоу афонд аҩныҵҟа адоклад ҳасабала еиқәҳаршәаны аус адаҳулеит. Изеиԥшроу шәарҭарақәас иҳанаҭо, иара хыџьара ишаны са сзыҳәан, иара анефть азҵаара, иара аԥсабара иадҳәалоуп, руак аекономика иадҳәалоуп, аполитикагьы хьадҳәалоуп. Ҳгьежьыр сҭахуп иҳамоу аиқәшаҳаҭрақәа. Аиқәшаҳаҭрақәа иахьа рнапы зҵаҩраны иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа ҩба ыҟоуп. Ахьӡқәа рнапы зҵарҩхьоу. Рнапы зҵарҩхьоу. Ашықәсқәа арбану? Ашықәс 2013 азыҳәан, исгәаламшәозаргьы, уаҳа ҳахәаԥшыртә иҟоуп арахь. 13-тәи ашықәс азыҳәан Эрен Шельф Абхазиа захьӡыз Урыстәылатәи акомпаниа иаиуит Гәдоуҭа араион аҟны амшын зегьы инарҭбааны аучасток роуит, амшын аҟны ара иара нефть ыҵырхратә азыҳәан. Аҵыхразы акәу? Мап, мап, мап. Аҵыхрагьы, аԥшаарагьы зегьы еицроуит. Ишԥану ашәҟәы умазар? Ашәҟәы ахаҭа сымоуп. Избанзар, ауаа еиуеиԥшым, Ишәҭахызаргьы шәсырбоит, иахьыҟоу договор, да. Адоговор иануп. Цитатала узаԥхьо? Цитаталагьы саԥхьоит, шәҭахызар. Иумазар иалхны. Хымԥада. Хымԥада саԥхьоит. Избанзар, аԥшыхәра уи акоуп, аҵыхра уи хазуп, ус ами? Аи, хымԥада. Аха ара ишырбо ала, алицензиа ахаҭа сыԥшаауеит, ари ирацәами? Азыҳәан еилыхтәуп. Распоряжение иахьыҟоу. О, вот, распоряжение Кабинета министров о. Ара пунктла иоуп, иара пункт ахаҭа саԥхьоит. Предоставить ООО «Эрен Шельф Абхазия» право на геологическое изучение, разведку и добычу углеводородного сырья. Уи занакәха аҵхразгьы ирымоуп, иарбан шықәсоу знапаҵаҩыда? 2013 шықәса Леонид Лакербаа инапаҵаҩуп. Уаҳа иҳамоу уи адагьы аиқәшаҳаҭра? Уи анаҩсан еиқәшаҳаҭрас иҳамаз Аԥсны Оил ҳәа захьӡу акомпаниа, убригьы Урыстәылатәи компаниоуп, ахьӡ шәамжьаат, Аԥсны, агьигьы Эрен Шельф Абхазиа ахьӡын, ари Аԥсны Оил ахьӡуп, Урыстәылатәи компаниоуп, ашьатә уахьынтәи иаагоуп, иара. Урҭ ирымоу азинс иаҳәои уи аиқәшаҳаҭра? Убригьы иара аки-аки еиԥшқәоу қьаадқәоуп, абраҟа, ижәбоит, абраҟагьы иануп. Представить ООО «Апсны Ойл» право на геологическое изучение, разведку и добычу углеводородного сырья на территории Очамчырского, Тхварчальского и Гальского района. Абри иалацәажәахьазма апарламент аҿы иаахтны? Иаахтны сара сыҟоижьҭеи азҵаара цәырҵижьҭеи. Мап, мап, са санаҿу 13, 14 шықәса. Хымԥада, ишԥаланцәажәац, арҭ ақьаадқәа анцәыргаха, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, ашықәсқәа рыҩныҵҟа кырынтә иалацәажәахьеит. Нас ус анакәха, азин раҳҭахьоума аҵыхра? Ус аума? Азинқәа зегьы, сара азинқәа зегьы рыҭоуп. Азин ироуа, иара аԥшаара мацара акәӡам азин ирымоу. Аҵыхрагьы азин қьаад рымоуп. Распоряжение Кабинета министров ҳәа зышьҭоу, дара аиқәшаҳаҭрақәа рхаҭақәа, нас аекономика аминистрра ирынаҭаз азин рынаҭоит лицензиа ҳасабала. Убарҭ зегьы рҟны иануп, дара аҵыхра азин шрымоу, сара уажә ҳазларԥырхагахаша ҳәа аргама ҳәа сгәы изаанаго, аҳәынҭқарра исзеилкааӡом акызаҵәык, абра жәалагалак иҟасҵаз амораториа ҳасабала. Ибзиоуп, иҳахәома ҳара анефть Аԥсны аҵхра? Елеонора, ари Иаҳнаҭои убри? Иабаҳԥырхагоу? Иабаҳахәо? Уажәраанӡа зегь реиҳа ишәарҭоу. Ашәарҭарақәа даара ирацәоуп, аха ашәарҭарақәа зегьы, са сзыҳәан ашәарҭарақәа зегьы хыџьара ишоуп. Иарбанқәа? Аԥхьа инаркны ҳаԥсабара. Аҩбатәи? Аекономика, ахԥатәи аполитика. Уи ишԥа? Аекономика ишԥа? Ну, уажәы аԥсабаратәы сазааҭгылан иуҳәозар, хәыҷӡак. Иара ахаҭа уҳәозар, анефть аҵхра еснагь иадҳәалоуп иара ахаҭа анефть акаҭәарақәа. Иахьыҵырхуа, иахьныҟәырго, иахьарҭо, уажә иаҳҳәап, сантиметрак, кубический сантиметр ҳәа изышьҭоу, анефть амшын ихуҵар, километрак аҟара апленка хнаҵо. Уи аӡаҟны. Уи еилкаауп. Адәаҟны иаурхо, иаҳҳәап, иуцәкаҭәаз, тоннак аҟара уцәкаҭәаны, 500 литр аҟара уцәкаҭәаны, грунтовые воды ҳәа зышьҭоу ҵаҟатәи аӡқәа рахь ицоит, ааигәа-сигәа аӡы узымжәуа ҟауҵоит. Абри уаҩы имбац аԥсабара иахьа иҳамоу, Аԥшӡара? Ззыҳәҳәо, аԥшӡара ҳзыҳәҳәо ҳнапала анышә аҳҭар ҟалоит, хымԥада уи иагьыӡбаӡам. Иара Роснефть ҳәа ҳзышьҭоу абри акомпаниақәа руак шәахәаԥш зқьыла акаҭәарақәа ахьрымоу Урыстәыла ирымоуп. Уи аԥсабаратә уҳәозар, аекономикатә уҳәозар, агәрамгара ҟамларц азыҳәан, ақьаад сыман сзааз агәрамгара ҟамларц азыҳәаноуп. Иара аҵыхра абарҭ ҩ-компаниак ианраҳҭо, шьоукы-шьоукы ауаа ирарҳәоит, хымԥада ҳбеиахоит, адунеи азна ҳҟалоит, Саудовская Аравиа еиԥш ҳҟалоит. 80% аҳәынҭқаррақәа, иара анефть иҵыху аҳәынҭқаррақәа даара иӷару ҳәынҭқаррақәоуп, избанзар, абас еиԥш иҟаз рнапаҵарҩит азыҳәан ҳәаны. Абри ҳара аԥара заҳнамҭо иаҳҳәап, аекологиа, ҳхаҿы иааҳгап, аекологиа иаԥырхагам. Уи ԥарак акы аанамгакәа ҟалаӡом, аха, иаҳҳәап, мааҭк ҳара иҳанаҭо, иара алҵшәа зегь дара иртәны усоуп ишыҟало, избанзар, иара иҵаҳхуа ахаҭа литрак аҳәынҭқарра иатәӡамкәоуп ишыҟоу. Иааҵырхуа зегьы, анефть иааҵырхуа закәу иҵызхуа иара ихатәны иҩуп. Иара ашәахтә ишәоуп. Иара ашәахтә, акы заҵәык ашәахтәқәа ишәалоуп. Ашәахтәқәа дуума аиқәшаҳаҭра Ашәахтәқәа аҳәынҭқарра ишырбо еиԥш, зегьы ишыршәо еиԥш, аналогми, зегьы ишыршәо еиԥш ишәалоуп. Аполитика ҳәа иарбану иалукаауа, аполитика? Аполитика ҳәа иалызфаауа, иалызгало, абас еиԥш акомпаниа дуқәа иахьааиуа аҭыԥқәа рыҟны шәахәаԥш. Аҳәынҭқарра ҳа ҳаиԥш ихәыҷу аҳәынҭқаррақәа ракәым, анефть ахьыҵырхуа аҭыԥқәа рыҟны дара иҵызхуа ирнымаало акы аныҟалак нахыс еснагь аҭыӡшәақәа хылҿиаауеит, аибашьрақәа хылҿиаауеит. Уи еиԥш адунеи ианыҵыз аҳәынҭқаррақәа рацәахеит еилажьу. Еилажьу аҳәынҭқаррақәа рацәахеит, шәахәаԥш Ливиа иҟоу. Убригь убасҟангьы анефть ҳаргьы аемоциақәа змоу, шәахәаԥш, шәахәаԥш Ирак иҟаз, шәахәаԥш Кувеит иҟаз, аҳәынҭқаррақәа даара ирацәаӡоуп иара анефть иақәыӡхьоу аҳәынҭқаррақәа. Ҳаргьы ҳхала ҳгалоит, иаҳзышьҭымхуа ҳәа ҳнапала ҳгалоит. Даҽаӡәк исҳәарц исҭаху, абарҭ зегьы, иара анефть аҵыхәала аибашьра ҿыц еилганы ианыҟаз, аԥхьатәи ахада, аҳәынҭқарра ахада Владислав Григори-иԥа абри азҵаара ҭиҵаауа далагеит. Азҵаара ҭиҵаауа далагеит, изеиԥшроузеи, изаҟароузеи, абри иҳамоу иара ахаҭабзиара зеиԥшроузеи, ақьаадқәа, акыр ақьаадқәа еизигеит, акыр-ҩык ашьҭаҵаны ауаа иман, уахь Урыстәылантәи аспециалистцәагьы аагеит, иара ахаҭа ҵыхны изеиԥшраз гәарҭеит, агеит. Аҵыхәтәан дыззааиз ақьаадқәа зегьы абас еиқәыршәаны ианиоу нахыс дыззааиз акоуп. Сара ахаан сақәшаҳаҭхаӡом, ари ҟаҵашьа змам зҵаароуп, ҳҭазырхо зҵаароуп ҳәа абас. Саԥхьахьеит, ааи. Шәаԥхьахьазар ижәдыруеит, абри аргама ҳҭазырхо зҵаароуп. Ҳҭазырхо зҵаарадагь иара литрак ахаҭа ҳа иаҳтәӡамкәа иҟоуп. Алмас, ухаҵкы. Аԥсны аӡә лыцқарахәыц ацәылӡон рымҳәеи, Аԥсны акоррупциа хар амаӡамкәан иҟоуп. Убри аҟынтәи ауаа, нас, абри анефть ианалацәажәо, убас, нас, иеибырҳәо аҟынтәи иахлафаангьы ирҳәоит. Иара аекологиа иаԥырхагамкәа, зегь рыла ихәшаханы иҟазаргьы, аԥсуа нхаҩы абри аҩыза апроект аҟынтәи иоуа акгьы ҟалаӡом, избанзар, ирымҵахьеи, нас. Исҳәо иҭасҳәоит, ауаҩы абарҭ апроект, уи аԥхьаҟатәи, уи иаҳҳәап, аекологиа азҵаара. Аиеи, иаҳҳәап, иҟаӡам. Иҟам, уи ыҟам. Убри иҟаӡамзаргьы иаҳҳәап, абарҭ аҩба проект, аҩпроект абра иқәу жәбоит. Снаидтәалан дзусҭазаалакгьы, снаидтәалан исырбоит ԥсуа дзусҭазаалакгьы. Абри анхаҩцәа акыр наҭоит ҳәа зҳәо, даара ҳбеианы ҳҟанаҵоит ҳәа зҳәо, аргама ауаҩы амц дижьеит. Апарламент иалшои абри аҩыза апроект аиқәшаҳаҭра аанкыларазы? Ҳара аиқәшаҳаҭра аанкыларазы уажәы Елеонора сара иахьа ицәырызгаз апроект. Иаанкылатәызар? Ну, са сгәы ишаанаго, даара акыр ҳазхәыцит, иара афонд Аинар аҩныҵҟа даара акыр ҳазхәыцит, дара адепутатцәа еидгыланы ицыҟазҵо, са схала сакәӡам, апроект ахаҭа цәырызгеит, аха исыццәырызго аус адызулаз аҷкәынцәеи сареи дара ҳаналацәажәоз ишцәыраҳгара ҳәа даара ҳазхәыцит. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарра дара апроектқәа аҟәаҳхырц ҳалагар, аҳәынҭқарра иазеицәахар ҟалома? Иаҳҳәап, аԥара ҳдыршәарц иалагома? Кыр ҳрылгәиԥшааит, иара ақьаадқәа рҟны џьаргьы иарбаӡам, иаҳҳәап, иаԥаҳхуазар џьара акы шәатәуп ҳәа. Хымԥадра аӡбарҭахь ҳнанагозар ҟалоит, аха хымԥада абри шәароуп ҳәа џьаргьы ианӡам. Уи акы, ааи. Аха дара, ари ҳәынҭқарратә компаниаӡам, иара абри Аԥсны Оил иаҳҳәап, акгьы шәырҭ Хатәы компаниа. Аиеи, уажәы аурысцәа ари аурыс ҳәынҭқарра ҳаизыҟазаашьа излаԥырхагахоз ҳәа аргамагьы сара иалызбааӡом. Уи вопрос частных компаний, ус иуҳәозар. Агьираан иуҳәозар, иаҳҳәап, ирҭахымхаҵәҟьаны ус акыр ҟалозар ҳәа ҳазхәыцын, иахьа аҳәынҭқарра апарламент ирыдаҳгыло азакәан аҟны арҭ ԥҟатәуп ҳәа рбаӡам. Иану. Иану амораториа зыбжьаҳгало, иԥҟатәуп ҳәа иану аҵхра мап ацәаҳкуеит. Уи нахыс иаҳҳәап, азакәан ҳадаҳкылозар ахаҭа, дара иаԥызҵаз аминистрцәа реилазаара аҟны ақьаад ҳашьҭуеит, абарҭ ақьаадқәа зегьы рҟны аҵхратәы ахьану убри агәылашәҟә ҳәа ирзаҳашьҭуеит. Мамзар ақьаадқәа ԥышәҟә ҳәа ирзаҳашьҭӡом. Адепутатцәа иахырҳәаауа ишԥазыҟало? Сара адепутатцәа зегьы ргәаанагара сыздырӡом, аха хәҩы, 10-ҩы сара избахьоу, сара издыруа даара иақәшаҳаҭуп, егьырҭ исзымдыруа даҽа гәаанагарак ыҟазаргьы мап ацәыскӡом, сара сзыӡырҩуеит, хымԥада ҳаицәажәаратә азҵаара ҟалоит. Иара даара ибзиоуп, ибзиоуп ҳәа ишьо акнаҟә исыԥхьаӡом, аха иара уажә иаҳҳәап аҵхратәы еилҳаргар, нас, са сгәанала, иара аӡбарҭа иарбатәуп, абри иашазма, аҳәынҭқарра аинтересқәа ирыҵанакуазма ҳәа еилыргатәхо. Дызнапаҵаз ишԥаҵарҩи, ишԥаҟалеи, иашан иаҵарҩыма, ҵыртышак аҵазма, абас еилыргатәхоит. Избанзар, агама иаҵудыраауеит, ара жәлар ирыхәаша, жәлар ҭазыхашоуп, мамзар жәлар ирыхәаша акы акәны иҟаӡам. Ибзиоуп, уажәшьҭа сиасыр сҭахуп уара узхаҭарнаку афонд Аинар иадҳәало азҵаарақәа рахь. Шәара абри анефть захьӡу аҵхра шәаҿагылоит, иара аԥшыхәрагьы шеилыскааз ала. Ну, аԥшыхәра, сара аԥшыхәрагьы саҿагылоит, аха иахьа аԥшыхәратәы, аҳәынҭқар ишиҳәаз аԥшыхәра, иԥшыхәаат иҳәозар, ну, иԥшыхәаат, хымԥада, аха аҵхра, уажәы аиқәшаҳаҭрақәа шәнапы иакызар, иԥшыхәуазар, иԥшыхәаат, сара мап ацәыскӡом, уажәшьҭа иҟалаз, кны иҟалаз зҵаароуп, аха аҵхра, уи даҽакуп, уи даара ҳҭанамырхозар абзиарахь икылнагаӡом. Афонд Аинар аексперттә ҟазшьа аманоуп, нас, Хымԥада. Ус ами, аҿар рацәаны иалан. Аха нас маҷ-маҷ ауаҩы шәыӡбахә иҳәозар, аполитика аганахьгьы шәцәырҵит, уаанӡатәи аҳәынҭқарра ахада ипозициақәа ирыдымгылоз шәырхыԥхьаӡалан. Сиашоума? Хымԥада, шәиашоуп. Маитәи ахҭысқәа раангьы активла ауаҩы шәибартә шәыҟан, аҳәынҭқарра ахада ԥхьатәара ицаразы ҳәа шәаргьы шәшадгылоз. Усоума? Хымԥада. Зегь макьана сиашан сааиуама? Хымԥада, ижәдыруеит азыҳәаноуп изышәҳәо. Иашоуп. Ус анакәха, алхрақәа ҟалеит нас, ус ами? Да, ааи. Шәара иахьа шәадгылоума аҳәынҭқарра ахада, нас, иара апартиа имоуп, ус ами? Хымԥада. Шәара официалтә партиа шәадгылоума, мамзаргьы шәара хатәамҩала шәхарц шәҭахума? Мамзаргьы оппозициатә идеиақәа шәрыдгылоума? Елеонора, сара иара ахеиҿкаара, аексперт цхырааратә фонд садыԥхьаӡалоуп, иара абри ахьӡала акы анырӡбогьы избо срылатәуп. Уи анаҩсан исҳәарц исҭаху, ҳара аоппозициа ҳхы рыдаҳҳәалаӡом, избанзар, хымԥада, урҭ дара амчра еимазкуа ауаа, уи аӡә дцоит, оппозициоуп, аӡәы иаанхаз, иара иахьа азҵаара шықәгыла аполитика ҳаҿуп, аха иахьа азҵаара аҳәынҭқар иҭыԥ анкылара ҳәа ҳара ҳашьҭаӡам. Иара аҳәынҭқар аҩныҵҟа акы ҳзыҟаҵозар, убри ауп ҳзышьҭоу. Иахьатәи, иаха аҳәынҭқарра ахада иахагылоу цхыраарак џьаракыр иҳазиҭозар, нахьынџьара ҳицуп. Аха ҳахьеиқәымшәақәо Акритика аҵарагь шәазыхиоума, адамгыларак шәгәамԥхар ишәҳәо? Ус, ауаҩы аиаша лабҿаба ишибо имӡароуп, сгәанала. Избанзар, ауаҩы аргама сара ари сыззыҟам азҵаара, ари иашам ҳәа исыԥхьаӡо азҵаара аҳәынҭқар дадгылоит мацара ҳәа са сзадгылаӡом. Аинар ахаҭарнакцәа амчраҿы Иарбақәоу ыҟоуп, аусурҭа, хымԥада. Иаҳҳәап, изусҭцәада, шәара шәхаҭарнакцәа рацәаҩума? Шәымӡозар. Ирацәаҩны, ирацәаҩны заҟаҩы заҟаҩы иԥхьаӡада? Иаҳҳәап, 10-ҩык, 15-ҩык. Ҩыџьа-хҩык ыҟоуп. Ҩыџьа-хҩык ыҟоуп. Ыҟоуп. Уажәы хыԥхьаӡара ишәҭахызар, хьыдлагьы сҳәоит. Иҳәа. Уажәтәи, иахәаԥшуа ираҳарц азыҳәан. Уажәтәи агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кациа, уигьы Аинар аҟынтәи. Аинар ахаҭарнак, уажәтәи аҵарадырра аминистр ихаҭыԥуаҩ Гәарамиа Дмитри, уажәтәи Амшын Еиқәа фымцамч. Амшын Еиқәа фымцамч. Амшын Еиқәа фымч аиҳабы Басариа Аслан, абас еиԥш аҷкәынцәақәа аус зуқәа. Аҩнаусбарҭақәа рҿы аус зуа аҷкәынак дысзаахьеит. Аҟәа уҳәозар, аҩнусбарҭа аиҳабы ахԥатәи ауп ҳәа соуп, иара или актәи акәу, актәи акәӡам, ахԥатәи, Матуа Асҭамыр, бас аӡәык-ҩыџьак аақәоуп. Шәара шәхаҭарнакцәа русура шәгәамԥхо шәалагар, шәара аилацәажәарақәа мҩаԥышәымгаӡо, абри абас, абас, мамзаргьы шәыла иамбоз шәҟашәҵалома? Сара агәра шәсыргоит, Леонора, иаҳҳәап, Амшын Еиқәа фымцамч акәзаат, Аслан Басариа дызхагылоу. Даҽакы акәзаат. Даҽакы акәзаат, иаҳҳәап, аҵарадырра акәзаат, изакәызаалакгьы. Аргама уаҩ имыхәаша азҵаара аҟны, иара ҳҩыза, сҩыза гәакьа дахагылазаат, сашьа дахагылазаат, аргама иара афонд ахаҭарнакцәа ижәдәылҵны баба иҟоуҵаз иашам ҳәа шиарҳәо агәра ганы сыҟоуп. Аргама ишиарҳәо. Шәара шәпартиахарц шәҭахума? Апартиахара аҵыхәала, ҵыԥх декабр мза азыҳәан имҩаԥаҳгоз асъезд аҟны иаҳҳәеит, абас ҳгәы иҭоуп ҳәа, иахьазыҳәан зегьы хиоуп, усҟангьы исҳәеит, са сахьықәгылоз исҳәеит, ԥшьымз, хәымз раҟара аамҭа ҳадхалоит, абыржәы ҳазхиоуп. Иара апрограммақәа иоуп, аустав иоуп, иаҟаҳҵо, иара апартиа ззеиҿаҳкаауа апрограмма иануп, ауаа ирылаҳҳәап ҳәа ҳгәы иҭоуп, уи аҷыдарахазгьы, абыржәы имырххакәа мызкы аҵыхәа хәыҷӡак ҳагхозаргьы сыздырам, иара аҽеизгара ҳгәы иҭоуп. Аха Аинар ахаҭа партиа хаӡом. Аинар аексперт цхырааратә фондны инхоит. Аха Аинар иҟанаҵаз гәаҳәарала аҿыц партиа еиҿкаахоит. Уигьы Аинар ахьӡхома? Мап, уи иахьӡхо иара аԥхьа ҳанеизо, иара еилаҵәо еибырҳәо. Ааи. Ус анакәха, шәара малс ишәымазаауеит аексперт фондгьы, иара убас апартиагьы еиҿышәкаауеит. Аексперт фонд аҩныҵҟа иара аекспертцәа, ԥыҭҩык аекспертцәа ыҟоуп, шәара аҿар шәҳәоит, аха шықәс 40 рҟынӡа, 45 рҟынӡа зхыҵуа ихәыҷцәам ауаа ԥыҭҩык алоуп, уи амедицина иадҳәало дыҟоуп, аекономика иадҳәало дыҟоуп, аҵарауаа даара ԥыҭҩык ыҟоуп. Убырҭ рхеилак фондны инхоит, урҭ експертцәоуп, егьырҭ нахыс иҟамло, урҭгьы апартиа рҽалардырхәыр рҭахызар, апартиа иалалоит, аха апартиа ҿыц еиҿкаарахоит, ахьӡ иаҳҳәап, дара апартиа ҿыц иалалараны иҟоу еидтәаланы Аинар ахьӡ ҳҵап рҳәозар, усҟан Аинар ахьӡхоит, аха аҽны аԥхьа апартиа ҳасабала ҳанеилатәа аҽны иҳаиҵбуп. Уара иуҳәеит, аԥхьан уанцәажәоз, амчраҿы анеира ҳазхәыцӡом ҳәа. Мап, мап, мап. Усҵәҟьа сымҳәаӡеит, шәзеилымкааӡеит. Амчраҿы анеира ҳҭахӡам ҳәа, избанзар, иахьа ԥыҭҩык ҳа ҳхаҭарнакцәа амчра аҟны аус руеит. Аҳәынҭқарра ахагылара ҳәоуп исҳәоз. Ааи, аха апартиа аԥызҵо адунеитәи аполитика шыҟоу ала, иарбанызаалакгьы убырҭ аҵыхәтәантәи ахықәкы нас усоуп ишыҟоу. Шәзымдырӡеит, иахьа ишысҳәаз, абыржәтәи аетап аҟны ус азҵаараны иҳадӡам. Уажәтәи ҳалацәажәаӡом, ҳаԥхьаҟатәи. Аԥхьаҟа, хымԥада, иара апартиа ахара, шәымчқәа ԥышәшәарц, ҳмчқәа ԥаҳшәар иҟалап иара даҽазнык иара алхрақәа, апарламент. Мамзаргьы иқәгылоу аӡәы шәидгыларгьы ауеит, усми? Усгьы ҟалоит. Усгьы ҟалоит, нас, ус апартиа макьана уи апартиа иҟанаҵаша ҳәа макьана исызҳәаӡом, апартиа ахаҭа еиламҟьаӡац. Ажәакала, аполитика шәҽазышәкырц шәгәы иҭоуп. Ҳаҿуп, ушьҭа нахыс ижәӡаӡом. Ҳаҿуп. Мамоу, мап. Ибзиаӡаны иудыруеит сгәахәуеит, еиҳаракгьы иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан апартиа ныҟәугарц азыҳәан иаҭахуп аԥара. Елеонора. Уи ҳара иаҳауа улафахәала иузыҟаҵаӡом. Шәиашоуп. Спонсорс ишьҭышәхуада, аԥара шԥеизыжәго? Елеонора, шәасҳәар шәҭахызар, ишәасҳәоит. Иахьа афонд аҟны сара шәара хаҭалагьы знык-ҩынтә шәаацыԥхьахьеит. Афонд акәӡам сызҿу, апартиа. Уахьгьы снаӡо. Апартиа анеиҿкааха нахыс, аԥара рацәа аҭаххоит, аԥара еснагь, аԥара ахаҭа узҭо, узыркуа, еснагь акы уҟынтә акы иҭаххоит. Азыҳәан иахьа афонд шеиҿкаау еиԥш убас еиҿаҳкаауа џьысшьоит. Иахьа шәҳалатәахьазар, иааихьоу ирдыруеит, абас дасу аулафахәы рҟынтә илхышәааны зегь мааҭ, 500-500 мааҭ еилаԥсаны иамаҳхуа ада, абас иамаҳхуеит, иҟаҳҵо, абас еицыҟаҳҵоит. Сара убас сгәы иаанагоит, иацтәи апартиа шәгәалашәома асовет мчраан ишышьақәгылаз? Аилаԥса ҟарымҵози, убас аилаԥса ҟаҵатәуп. Иара зықьҩык ауаа ахьеилоу, 50 мааҭ еиларыԥсаргьы ауаа ирызхо. Аслан, иара апрезидент алхрақәа ртәы сҳәаӡом, адепутат алхрақәа роума, аҭыԥантәи алхрақәа роума, уи аулафахәы иахыхны еилоу аԥсуаа аԥара ахаан. Елеонора, уи, Ус ами? Мамоу. Даҽакала аԥара апартиа иарҳар шԥауеи? 1000-ҩык ауаа ахьеилоу 100-к мааҭ, 100 мааҭк драцәаӡам, 100-к мааҭ ахьеилалыԥсаз ҟалеи? Иԥхьаӡа сара математика Миллионк аԥара ҟало. Миллионк аԥара ҟало. 100-к мааҭ ахьеиларыԥсаз 1000-ҩык. Уи ани асовет ҳәынҭқарра ҳәа уара узҿу асистема аман, ауаа улафахәы роуан, иахырхуан. Ну, иахьа 100 мааҭк злымшо ҳәа уаҩ дсыздырӡом. Иара аизгарагьы убри зегьы даара кәамаҵамақәа. Кәамаҵамама аҵалоит, аха мамзаргьы ухы ақәуршәароуп. Арегионалтә хәҭақәа еизыжәгароуп. Хымԥада, иаҳа имариами, баба, унапы наимҵакны, миллионк суҭар, ана азҵаара узысыӡбоит ҳәа иауҳәар, ус иаҳа имариоуп. Аха усҟан уаҿы Дара неиуеит уи амиллионқәа змоу шәа шәахь иаразнак. Усоуп ишыҟоу, Урҭ ртәы сызшәаҳәо макьана уаҩ дмааиц. Дара рхала инеиуеит. Макьана уаҩ дмааиц. Ибзиоуп. Сызҵаарақәа бжеиҳарак зегьы рҭак ҟауҵеит, ус анакәха, Аинар, апартиа аиҿкаара ушьҭа Апартиа аиҿкаарагьы акәӡам, иахьа уаҵәы ҳәа абас иара ақьаадқәа зегьы еиқәыршәоуп, иалаҳҵо аҳәынҭқарра ирылаҳгалогьы, программа ҳасабала ианцәыраҳго, иара аконцепциа ҳасабала ицәыраҳго зегьы еиқәыршәоуп. Шәара шәзы ихадоума апартиа аусураҿы аҳәынҭқарратә бызшәа аус арура, избанзар ани урысшәала ихәыцны ақьаадқәа еиқәыршәаны, нас акалька ҟаҵаны аԥсшәахь ииаганы егьи усгьы ҳмыхьуеи? Елеонора, иара апартиа аҩныҵҟа акәым, аҳәынҭқарратә бызшәа ацныҟәара са сзыҳәан зегьы иреиҳау џьысшьоит, абри абираҟ иаҩызоуп, иахьа абри иара аҳәынҭқарра ахаҭа иаҳзаҩызоуп, абызшәа аныдлак нахыс аҳәынҭқаррагьы шаҳмоуа жәдыруазаап. Бас сгәы иаанагоит. Избанзар, иарба тәым ҳәынҭқарроуп шәа ижәдыруа, рҳәынҭқарратә бызшәа ахьырзымдыруа ауаа. Иахьа уаҩ изыҟамлар ҳзыҟалан ҳаҟоуп, абжеиҳараҩык аҳәынҭқарра аҟны аус зуа, аха аҳәынҭқарратә бызшәа рыздырӡом. Уи дара ирхараӡам, аха иара убас аҽышьақәнаргылеит. Аргама ҳҩагылан абри аканазаҳмыӡба, ҳхы ҳанзымаиааи, аҳәынҭқарра ахаҭагьы ҳмоуа џьысшьоит. Уи хатәҿырԥшыла иҟашәҵароуп, ус ами? Хатәҿырԥшыла, хымԥада. Алмас, ушьҭа егьагӡам ҳдырраҭара ахыркәшара, ари азҵаара усымҭар, Facebook иҭатәоу, ари длыҳәан илымҭиӡеит азҵаара рҳәоит азы. Са сызшәо зҵаара сымаӡам, Елеонора, ишәҭаху шәҵаа. Сара сазҵаар сҭахуп, иугәалашәозар, уара депутатрахь уанықәгылаз аламҭалаз, амала ишиашоу ицоз аефир аншәымаз уи азҵаара уоуаз џьысшьон, аха иумоуӡеит. Иахьа ишәысымҭо? Сара са исҭиуеит, азҵаара са исҭиуеит. Иугәалашәозар, абри нас ирацәаны аҭыӡшәақәа ҟалахьеит, Венедиктова илҩыз астатиаҿы иаазыркьаҿны иаҳзыӡырҩуа ираҳҳәозар, са ишеилыскааз ала, уара иуаадырхәеит зыԥсы ҭаз ауаҩы, зиндарыла аӡәы ирҭахьаз ауаҭах. Ус ами? Хымԥада. Иааркьаҿны иаҳҳәозар. Хымԥада. Ишԥанҵәеи абри аҭыӡшәа? Хәыҷӡак ишынҵәаз адагьы, иара ҩажәак сҳәар сҭахуп, иара анаасхәоз ауаҭах, зқьаад еиқәыршәаз, Еилыскааит, саԥхьа ҩыџьа хәҩык иаархәахьаз ауаҭах, зқьаад еиқәыршәаз ауаҭах, гәарҭак ахәыҷқәа срылаз ауаҭах ааҟалт, сыҩналеит. Уи нахыс ианцәырҵ, иара ахаҭа апроблема анцәырҵ, ианыздыр нахыс, хынтә-ԥшьынтә раҟара дара срышьҭалан, баба, ари шәаргьы шәақәшәеит, ҳаицақәшәеит, ҟалап иара ԥарак азыӡбаны ишәзысшәаша ҳәа, аха ҳзааибамгадеит. Аҵыхәтәан иара аӡбарҭа, еиҳау аӡбарҭа иаӡбеит, иара абарҭ ауаҭахқәа раахәарақәа рыҭирақәа ахьыҟаз аҭыԥ аҟны са сшалахәымыз, абас ақьаад ӡбаны ишьҭарҵеит. Уажәы ишеилган, уажәала ишеилган шыҟоу аиқәшаҳаҭра аҟны иара ҳазааибагеит, иара аҳәынҭқаррақәагьы ҳацхрааит, акомиссиа еиҿкааз аҩныҵҟала ауада, даҽа уадак азыԥшааны саргьы исыдыргалт, сара ус сҳәеит, лара аԥхьа илыдыжәгал, иаҳа илнаалозар, ма ажәытәтәи луадахь, ма ма аҿыц. Иахьа иахьылнаало шәҭахызар, лара мап ацәылкуазар, илҭахызар арахь, илҭахызар уахь. Лара аҿыц илыдыргалаз иаҳа илгәаԥхан, убри илгеит. Ибзиоуп, иҭабуп аҭак ахьаҟауҵаз, аха сара даҽа зҵаарак сызцәырҵуеит. Раԥхьаӡа зыԥсы ҭаз ауаҩы луада абри аҷкәын изы ианызҵаз ачынуаҩ, убри дышԥаҟоу? Аӡбарҭа ишаӡбаз ала, уи иара аӡбарҭа аҟны иҟамзи, азҵаара изыхҟьаз, изыниаз ауаа еилырган, ҩыџьа-хҩык. Убырҭ, Ӡәыр русурҭа иамырхызма? Аусурагьы иамырхит, иара, иаргьы рықәӡбаны, аҭакра аҟынӡа ирықәырҵеит. Иҭабуп аинформациа ҳауҭаз азыҳәан. Уажәшьҭа ҳара иахьа ҳазлалагаз азҵаара бзиала ҳалагар сҭахуп. Иахьа ииашаҵәҟьан иҭоурыхтә мшуп, ҳбираҟ амш. Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш ушԥахәаԥшуеи уара? Ҳхы ҳзаиааироу иҳагу? Сара сгәанала, ҳхгьы ҳаиааиуеит, аранӡа иааган ианааҳга, акажьрагьы азин ҳамаӡам, иара хымԥада иахьа ҳазцәырҵқәо, еибаҳҳәақәо зегьы алҵшәа роуеит. Даара ицәгьоуп иахьатәи ҳҭагылазаашьа, аха агәыӷра акәӡам, сара агәра ганы сыҟоуп иара даҽакала ишҟамло. Иҭабуп идуӡӡаны уаха ҳазҵаарақәа рҭак ахьаҟауҵоз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы», ҳара уаха дсасны даҳҭан Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа. Иахьа Аԥсны абираҟ иамшуп, ишәыдаҳныҳәалоит даҽазныкгьы. Абзиараз, шәахәаԥшла ԥшьашала «Аҳәатәы». Ҭабуп. Ҭабуп.